Mo Burima Moyal ni hodani bwkhaktwi, Jamatia hodani bwkhaktwi tini phol bakra baknani phailaijak Agartala hospital o. Burima Moyal omo Jompui ayang Som Bazar, Bidi Bazar side ni. Yaphar phaikha di. Chwng chini hodani kwrwngjak, Jamatia hodani kwrwngjak, Burima Moyal ni Panchai ang Joypado Jamatia. Chwng chini phol kisa masa bagani hi phailaijak ni hospital o. Hwnkhe chwng omo sini ya chini yang para rogo bo sapai bo khailai ha Bidi Bazar o. Hwnkhe aro chini kaisa school tongo chini Moyal ni bagwi mission ni no. Aro bo chwng rally rok khailaijak kha. Hwnkhe tabuk oro khailaijak kha, hwnkhe tak bono rwjak kha hwnwi. Tai kisa masa, kisa masa. Ready? Yachak di, ma, yago yaphar di ta. Acha, tini to chwng nukha norokno dol dol khe oro Baba Goria Mission hwnwi nai, norok phailaimani chini Takarjala CHC hospital o. Tamni bagwi phailaikha khe sagardi. O, chwng hwnkhe no o chini omo Baba Goria Mission ni 25 bosor kamani sal. Hai hwnwi chwng jaga omo para hwnkhe to chini Burima Moyol, aro hoda kwrwngjak ta, hoda kwrwngjak Burima Moyol, Panchai ang Joypado Jamatia, yang hwnkhe no chini Naikol Phang, hwnkhe yang hwnkhe no Upodesta, hwnkhe tei khe Suk Dokhina borok rok tongo, tei Chaudhary rok bo tongbaijago. Hwnkhe jotono ang kha kuphur bai khunumung rogo. Hwnkhe kok hwnkhe hai se, chwng o taisa to saka Baba Goria Mission 25 bosor kamani sal no nugwi chwng protik moyol moyol o no omo twi hai khe chwng bazar sapai bo khaio, hwnkhe tei o satro rokno chini school rokni no bo chwng rally khlai rogo. Protik moyol moyol o no. Khe tini tamni bagwi phaikha aro hospital o? Tini phaimani hwnkhe chwng o kisa masa rugi rokno phol phokra bagani bagwi chwng phailaijago. Bwswk rok mankha rugi? Khorok bwswk rok bakha? Asto jona no bagla. O, asto jona. Asto jona na? Asto jona. Acha. Joto tini sok phainai takhuk media sorono hajakmani tai oro chini joto tini chwng baksa khe phainai rokno ani tini dipor jorani hajakmani tai khakchangmani rwui tini chwng twmani oro sok phailaijak o kok siya de ba? Chwng sok phailaimani karon hwnkhe omo hai je, 2001 salo chini Jamatia hodar uddogge Baba Goria Mission achaio 30 June. 30 June o achaimani chwng 2001 ni hoite tini hinkhe no taisi sebang kasoya kho, 25 bosor kawani. Bono tamo silver jubilee. Silver Jubilee kani tai kisa tongkho, bono chwng bwskang bo tai kisa ba kaya kho sani chini Jamatia hoda hoite udduk nakha je chwng kaya kho kajak tongha, kaya kho sani no o chini Silver Jubilee no jaga jaga chini je Jamatia hoda ni branch moyal tongmani aro moyal twiwi chwng omo hai chini branch o chwng Silver Jubilee palai lainai hinwi Jamatia hoda twi chwng chini siddhanto najak. Najak mutabek chini si Burma moyalo chwng tini uansuk laikha je na sudu oroni o chwng chini simi khe omo palaima bai wngsokya, jehetu chwng manosikota twi manobota no tisai tlangani bangwi tini uansuk laimani ba bono chini elaka o no kaisa CHC na hospital tongjago chwng Takarjola CHC. Chwng oroni o bo kisa chini patient rokno ja chukjakmani chini phol phokra phano rwlai hai chwng phailaijamani ta. Hwnkhe phailaijamani bisingo chao chaya, chuk chukya phano je chajak wngjamani bono chini jara nai tongnai, chwngno taibo chubabaijadi, taibo chwngno hamari rwbaijadi hinwi Baba Goria thani khulum sagwi no ani kokno oro mwthak kha, jotono khulumbaikha, joi Baba Goria. Sir ni sinimung tamo wngkha mo? Ani bumung hwnkhe Debomoni Jamatia, Burma Moyalni Panchai, lenglajak tabuk bortomano. Yang ani yagra babai khe tongo, tabuk bortomani bo kheno Panchai. Acha, hambai.